Hello everyone, my friends! Today we will talk about Orthodox Church rites, а именно сегодня мы вам покажем обряды освящения дома, воды и транспортных средств. Обряды будет совершать иеромонах отец Алексей, настоятель прихода Иверской иконы Божией Матери, который расположен в Маниле. На самом деле эти обряды длятся гораздо больше того времени, что мы вам покажем. Мы просто выбрали для вас самые основные моменты. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго, яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, Духовый всякий плоти смерть поправ, дьяволу упразднивый, живот миру твоему даровавый, Сам, Господи, упокой души усопших раб Твоих, вместе светлую, вместе злачную, вместе покойную, отмилуй, возближе всякая болезнь, печаль, воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими, делом, словом, помышлением, яко благий, человеколюбец Бог, прости, яко несть человек, жив будет и не согрешит. Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Просветимся, людие, Пасха, Господня Пасха, от смерти Бог жизни, от земли к небеси Христос Бог нас приведе, победную песнь поющия. Христос воскресе из мертвых. Очистим чувства и узрим неприступным светом воскресения Христа, блистающеся и радуйтеся, рекуща: Я сам, да услышим, победную поюще. Призросшия Христа, из гроба возсиявшего днесь, сделався непорочная и мир просветившаго. Пресвятая Богородице, спаси нас. Христос воскресе из мертвых. Ныне вся исполнившася света, небо и земля и преисподняя, да празднуют Ему вся тварь восстания Христова, внемже утверждается. Христос воскресе из мертвых. Вчера погребохся Тебе, Христе, совостаю днесь воскресшу Тебе, распинавша Тебе вчера, сам прославит, Спасе, во Царствии Твоем. Оба. Пресвятая Богородице, спаси нас. Просветися древле, одержимую смертию и тлением, воплотившемся Твоего Пречистого чрева, просветление присносущной жизни Богородице. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Поклонимся, принесем мир яко дары, и в пеленах нов плащаниц обвитому, и плачему возопиим: О Владыко, востани, падшим подаяй воскресение. Так и смерти, страстию смертныя от нетления. Христос воскресе из мертвых, смертию праздное умерщвление, адово разрушение и нового жития вечного начало, играючи поем виновнаго, единаго благословеннаго, Отца Бога препрославленнаго. Яко мертв Царю и Господи, тридневен воскрес еси, Адама воздвиг от тли и упразднив смерть, Пасха нетления, мира спасение. Господи, слава Тебе. Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, И благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруяй, и Твое сохраняяй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруяй, и Твое сохраняяй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруяй, и Твое сохраняяй крестом Твоим жительство. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ангел вопияше: благодатней, Чистая Дево, радуйся, паки реку, радуйся, Твой Сын воскресе, три дневе над гроба мертвыя воздвигнувый, люди, веселитеся. Светись, освящается благодатию Святаго Духа, окроплением воды сея освященные дом сей. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Christ is risen. Si Christa nabuhay. What do you answer? Truly he is risen. Как это сказать? Воистину воскресе. Мало. We make light. Hello. Hello. Всякая изобилия небесного знака благословения тем даруй, яко щедр поминут велицей Твоей милости. Мир всем. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. От Луки святаго Евангелия чтение. Вонмем. Во время оно прииде Иисус в Иерихон, и се муж, нарицаемый Закхей, сей бе старей мытарем, и той бе богат. Искаше видети Иисуса, кто есть, и не можаше от народа, яко возраста мал бе. И предыдех, возлезе на ягодичину, да видит, яко хотяще мимо ея пройти. Яко прииде на место, Благословляется, освящается колесница Твоя. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется, освящается колесница Твоя. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейший Херувим, славнейший всех Серафим, Господи Богу слава.